Louso 139. Dupalou hoyu Ramai. O Mapao, nenou Eye phoue, alia Eye süloure. Enou süyu vah teitei nenou sükhaiwe. Doushoa buyuma, nenou atsüle teitei sü sükhaiwe. Enou vah süa buho, moa nga süa busa, nenou ngaowe. Avei vah teitei sü nenou süwe. Enou raopamo zünou, daichi paopa laisa touyu nenou süwe. Nenou Eye raia na khoupei, ne khoukonou Eye vupapeie. Nenou süngaoyu hai, Eye donou khupa zhulie. Enou haisü ha kilia süvei tilouhoe. Ne hinou tuvai paloua, etaoho bulourai bu daiki bue. Ne hozü hinou tutsülourai bu daiki bue. Enou raki hi kheyuma, ne sü sü hinou bua balai. Enou athaimai teidei hi hoyuma, sühia ne sü bua balai. Enou teihi palova zhaola ho buyuma, moa teihi loulova zünou doua buyuma, bu sühia nenou Eye salai peilai. Alia bu sühia nenou Eye sükha peilai. Teiziyu nasü panou Eye züholou. Moa apei hao hi buyu ava nasü panou teimaiyu khei süpeio tea paoa buyuma, azhina kutia nehio zhimoe. Alia kheikia nehio louzü hia teivayu hai rai butoua bubae. Nenou avasou teitei süpeie. Nenou Eye apfüpou hinou süpeie. Enou neye paoshowe, daiolouzü nesü ngaopei lisüe, alia khupashoe. Nenou süpeiyu vah teitei hai ngaoposhu khupa khaibae. Sütao teitei hai Enou sükhaitoue. Nenou sütao süa avei raotao sü apfüvei pou kheivai hinou soutoupeie. Enou sü hinou kheikhei süa dusho payuki, ye sü hinou E bue touyu sü nenou süe. E nakumo zünou nenou Eye ngaore. Eye panou teile kasho hrülai touyu tao sü Eye souchimo zünou nevei larübvü hi rüthou khaiure. O Ramai, nenou tsüchüyu tao sü Eye donou daiyu koute tatei saro. Sütao hai daiyu koute pua busa. Enou sütao hai phoulai toulouzü, sütao hai rei hi vonai zünou pua bulai. Enou kaishuyuki, esü neye koa bue. O Ramai, nenou mai ashimaiye southa peiyu Enou züpashoa bue. Zepru shishoa buyu maitao nou Eye thaoa tare nasü E vuzhishoa bue. Puletao nou neye ngaophumoa chi ashinou paoa bue. Puletao nou nezhi sü paoshia bue. O Mapao, neye ngaorayu maitao hai Ea puletaoye ngaorae. Neye khaitea duyu maitao hai Enou puletaoye ngaonü moe. Enou puletao chichi vuzü nou ngaorashore. Enou puletao hai Eye ngaoba maitaoe tea paowe. O Ramai, Eye sütaosüa nou puhwa zhupeio. Alia atsüle sü süpeilou. Eye kabüa laisa tea zhupeio. Alia Enou tsütoyu teitei süpeio. Ahi tsü ashilia bu hayu zhupeio. Ye Eye teisa bulaiyu ludu hinou süthai sa tapeio.